Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 18 Perukunan Jamaluddin pasal yang kedua, ya kah? Di halaman 18 nih. Faslun ay hadza faslun, ini satu pasal. Ini suatu pasal pada menyatakan barang yang mengharuskan, yakni membolehkan. Jadi barang yang mengharuskan atau yang membolehkan. Mengharuskan apa? Membolehkan apa? Berbuka puasa Ramadan. Jadi diperbolehkan berbuka puasa Ramadan. Kada berdosa itulah. Nah, ditata. Ini namanya disebut namanya rukhsah. Untuk rukhsah itu artinya keintingan, keringanan, diperbolehkan orang puasaan sidin ndak puasa. Nah, ini ada kaidahnya sama ini. Mujibul halak, mujibul fitri. Sesuatu yang membawa kepada kebinasaan karena maunya dibawa puasa, ini bahaya orang ini. Garingnya bebanget, ya kan? Atau bisa mudarat. Nah, jadi mujibul halak, sesuatu yang membawa kebinasaan, itu mujibul fitri, itu membawa kepada boleh berbuka. Nah, jadi agama Islam ini luar biasa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala kada memberati hamba kecuali semampu hamba. Itu tuh mengapa puasa itu siang aja, dari terbit fajar sampai tinggalan matahari, itu naharan. Indal fuqaha, menurut ulama fikih, ngaran siang itu dari timbul fajar, bukan timbul matahari, itu kesiangan. Mulai timbul fajar sampai terbenam matahari itu hukum naharan, hukum siang. Beda dengan ulamaul hay'ah di dalam kitab Bajuri masalah sembahyang gerhana. Kalau menurut ulamaul hay'ah, ulama alam IPA IPS ujar orang, itu arti siang itu mulai timbul matahari. Cocok kita belajar mantik, idza tala'ati syamsu pannaharu maujudun. Karena alasannya apa? Karena gerhana bulan itu boleh imbah timbul fajar. Yang penting matahari belum timbul, fajar sudah timbul, itu gerhana bulan bisa terjadi. Gerhana berarti punya gerhana bulan sultanul kamar, berarti ia dulu alal lail, menunjukkan malam, karena gerhana bulan kada mungkin siang. Nah, jadi ada perbedaan pandangan antara ulama fuqaha dengan ulamaul hay'ah. Ulamaul fuqaha memadahkan siang itu dari timbul fajar sampai tinggalan matahari. Dalilnya babus siam, bab puasa. Paham ya kalau? Karena orang puasa itu kan mulai imsak kalau mulai terbit fajar itu kan imsak dah. Dinta kada boleh imbas semua subuh makan lontong, makan ketupat. Ada boleh. Nah, dinta masih kadep jar. Cuma ajan. Kada boleh. Karena itu dianggap siang. Nah, beda dengan ulamaul hay'ah. Alasannya babu salatil khusuf, bab masalah sembahyang gerhana. Karena dianggap gerhana bulan itu terjadi sekalipun masih timbul fajar, yang penting belum timbul matahari. Berarti dalil malam, karena siangnya timbul matahari. Ujar ulama hay'ah. Itu khilafiyah. Kita ambil masalah puasa. Kita puasa kan seharian, bukan seharian sama laman. Kita punya seharian sama laman, wah rabah kita di perumahan.
Itu gen sunat besahur, sunat bebuka. Sebenarnya yang dipotong itu satu aja, makan siang. Makan siang. Asalnya sehari 3 kali, ketika puasa Ramadan sehari 2 kali. Ya kan? Kalau kita di orang hulu sungai, yang ulun tahu lah, orang yang memberi makani itik lah, nang itik bahintalo, itu memakani itik itu sehari 2 kali aja. Kita sehari 3 kali, berarti hebat pada itik. Ya kalau itik tesa, anunya handak 3 kali, duitnya pula nukar bema, itu gen larang bema, intalunya murah, bemanya larang. Beri maras orang hulu sungai. Nah, jadi oleh karena itu kita itu puasa itu sesiangan, ya kah? Kada 24 jam. Nah, jadi itu kan sudah luar biasa agama tenah. Nah, cuma ada orang-orang yang tertentu ternyata sesiangan tuh nya kada mampu. Oleh karena itu mujibul halak, mujibul fitri. Sesuatu yang membawa kebinasaan gara-gara puasa, maka sesuatu itu membolehkan inya berbuka puasa. Berarti dalil qawaid al-insaniyah muqaddamatun alal qawaid ad-diniyah. Kaidah-kaidah kemanusiaan, munya macangan mati, munya macangan garing, munya macangan binasa. Oh, agama memperbolehkan, silahkan. Jadi agama tuh luar biasa. Kada ada orang mati gara-gara agama, ya kan? Nah, dia kata kalau gara-gara nang puasa matian manusia, kada kayak dintu agama. Nah, dia bahkan puasa itu menyehatkan lagi. Sumu tasihhu, puasalah kamu niscaya kamu sehat karena mengurangi makan. Kilatul ta'am, kilatul akli. Nah, sudah. Itu kaidah sudah. Ketahui olehmu hai talib, wahai pelajar, penuntut ilmu, mudahan kita nuntut ilmu sampai mati. Biar tak ulang-ulang ngaji, ya kah? Bahwasanya harus berbuka puasa sebab sakit. Cuma sakit-sakitnya yang, nah, jadi sakitnya tuh yang kesukaran. Adakah sirnya didemahkan? Nyakat bawau. Sakit yang kesukaran puasa sertanya. Puasa dengan sukar yang amat sangat. Nah, di situ adalah. Jadi orang ini munya dibawa puasa, inya kada tahan puasa gara-gara si saim ini orangnya garingnya bersangatan garing. Kita lihat di dalam kitab fikih, garing itu ada 2, maradun toh. Jadi ada maradun mudirrun, ada maradun yasirun. Ada garing itu nang memudaratkan, maradun mudirul, memudaratkan ke badan. Jadi maradun mudirun. Ada maradun yasirun. Yasir itu ringan. Maradun yasir itu ringan. Apa di kitab contoh ringan? Seumpama batukan salismaan. Kada puasa apa nih? Aku garing. Jurang garing apa? Salismaan. Kada mau salismaan kada puasa. Gitu. Lucu ya makhluk. Gara-gara salismaan kada puasa lah. Nah, dia minta. Apa jadi pada kada puasa? Batukan ya. Jadi salismaan batukan itu garingnya yasir. Atau di kitab itu sakit kepala. Cuma sakit kepala ringan. Itu sakit kepala tuh sebenarnya bagus. Sakit kepala tuh bagus. Badan kita ini maulah alarm. Itu coba pian rasa paru tuh punya lapar, kepala bisa sakit seakan-akan lapar. Coba bawa makan. Ay ampi sakit kepala. Nah, berarti inya hendak menuntut makan.
kepala nih sakit, oh sekalinya kurang guring, malam bejaga maiti Liga Champion, ipar ipul main non Acil Milan, lalu kurang guring, lalu siang sakit kepala, inya badan kita ininya demo, inya berarti kepala nih alarm. Gitu, di dalam buku kesehatan tuh ulun lihat sakit kepala itu sebenarnya bagus, alarmnya ada dituntutnya gitu. Nah kita nih punya sakit kepala minum obat, sakit kepala minum obat, ya neng hilang alarm tuh gitu. Jadi sebenarnya sakit kepala tuh alarmnya ada nang di anunya, ada nang di dimonya, oh parut lapar, oh anu kurang guring, coba guring, imbah bangun guring, ampi sakit kepala, nya dasar minta guring. Nah dintetelah sama itu sakit gigi kan bisa sakit kepala, ya Allah. Nah sakit gigi itu termasuk maradun yasir juga, wajusin tuh. Nah sakit gigi itu termasuk kenapa ada puasa sakit gigi aja, kenapa puasa? Nah dintetelah kecuali parah. Munya parah berarti boleh. Jadi sekali lagi sakit ada dua, garing ada dua. Ada garing itu mudirun, memudaratkan. Nah garing mudirun inilah yang diperbolehkan berbuka puasa. Adapun maradun yasirun, garing ringan, salismaan habatukan sakit kepala ringan, ya sakit gigi biasa aja, jangan kada puasa. Paham insyaallah? Jadi rosah-rosahnya disakit nang kasukaran ya, yang beramat sukar pulang, berarti garing bener ngarannya. Nah sama itu. Mudahan kita sehat. Sehat itu penting. Ya kan sehat itu penting. Karena munya garing ngalih puasa. Sehat itu penting. Munya garing ngalih berhaji, ngalih berumrah, ngalih hadir ke majelis ilmu. Jadi kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Hendak niat nyaman beribadah. Hendak niat nyaman beribadah. Nah kemudian bolang sambungannya serta puasa dengan sukar yang amat sangat sudah leh, atau sebab sakit yang mengharuskan tayamum, seperti ditakuti bertambah penyakit sebab puasa. Nang kaya beudu juga munya dipakai banyu bebangat kena penyakitnya, lalu diperbolehkan tayamum. Dintu juga munya dibawa puasa, dokter mempones, ujar dokter mun kawa hampian jangan puasa, pian ini, dan pian harus minum obat setiap 4 jam atau 6 jam lah umpama nih, wallahu alam, pian harus minum obat. Ini jangan pian munya kada sama itu lambat pian sehat, atau pian bisa bebangat. Nah munya lambat atau bebangat itu berarti kita diperbolehkan kada puasa. Ada kaidah yang kedua, mubihut tayamum, mubihul fitri. Sesuatu yang membolehkan bertayamum maka membolehkan berbuka puasa. Nah sama itu telah sama itu. Jadi alhasil agama ini luar biasa lah. Ada orang betianan hamilnya hamil muda, sebulan 2 bulan, lalu diponis dokter hampian ini lamah kandungan, munya pian bawa puasa, khawatir kena keguguran nggak? Yes, pilih ya, sayang anak atau sayang puasa. Jelas orang pintar, orang cerdas, agama aja menyuruhakan sayangi anak. Apalagi berapa tahun sudah kawin kali diberi anak. Ada sudah beranak cuma keguguran, karena pulang keguguran. Ini anak nang ketiga, kita harapan jangan keguguran. Jadi kau puasa kan kau aja di kodok. Kalau anak ada kau di kodok-kodok.
Ya Allah, jadi pertahankan ini nih, kuat-kuatakan rahimnya. Jadi padahal apa yo kada garing banget gitu nah. Cuma karena ada nang sabab lain. Boleh kada puasa? Boleh. Alhasil Islam ini luar biasa. Islam tuh luar biasa. Agama tuh kada memudaratkan kita dengan ibadah. Kada memudaratkan. Kayak berhaji juga. Berhaji itu tidak wajib berhutang-hutang. Sekalipun ada nang membolehkan hutang, bayar bedahulu satur bedudi di kreditnya. Sebenarnya tulak haji atau tulak umrah tidak wajib berhutang-hutang. Atau kada berhutang juga, cuma munya kita tulak umrah tulak haji, anak bini macangan kada makan di rumah, ya Allah, itu kaina memudaratakan ngarannya. Nah dinto, jadi ibadah itu jangan sampai memudaratakan, jangan sampai. Naik kapal perkiraan gelombang besar, tidak wajib kita naik kapal, karena kalau kapal terbalik. Jadi penting banget keselamatan tuh penting. Jadi agama tuh luar biasa, luar biasa. Nah kemudian pulang sambungannya. Dan demikian lagi harus berbuka puasa. Harus tuh boleh lah, boleh. Bagi yang takut akan kebinasaan dirinya atau satu anggotanya, atau hilang manfaatnya anggota sebab mengerjakan puasa. Nah sama aja tadi, mirip jadilah. Jadi takutan lawan anggota badan atau satu anggota punya dibawa puasa itu membahayakan. Ini biasanya rajin yang kakaya ini nang diponis dokter minum obat setiap anu harus minum obat. Munyak nangaran minum obat tuh kayak apa? Karena munyak ada minum obat ini membinasakan nih. Bisa mendrupakan, bisa mengumaakan. Jadi alhasil silahkan berbuka. Silahkan berbuka. Jadi agama tuh masya Allah tabarakallah menyayangkan lawan diri kita. Harta kita aja disayangkan agama, apalagi nyawa kita, diri kita. Harta tak. Dan demikian lagi harus berbuka puasa karena sangat lapar atau dahaga sekira-kira daripada mengerjakan puasa, serta demikian itu yang mengharuskan tayamum. Ini orangnya kan musafir nih, musafir lain lagi kisahnya. Orang ini mukim, cuma orang ini barangkali ada gawian. Apa contoh gawian umpama hasadin? Di kitab itu hasadin tuh orang yang mengatam. Rupanya musim panas, tabaraung musim katam pas bulan Ramadan. Ini ujian luar biasa nih. Ulun memperdapati musim mengatam di bulan puasa tuh pernah. Ini ujian iman luar biasa. Mengapa jadi ujian iman sampai-sampai ada nini-nini datang ke rumah. Guru Anor, umpat betakun. Ada orang marapai bani. Bebuhan parapayan bemasen tuh nah. Parapayan bani. Jadi bebuhan parapayan bani ini hakon aja marapayakan bani kita. Cuma minta masakakan. Makan tang hari. Kada dirapai guru anurai benih kita kena habang. Dituyuk-tuyuk tuh kalawasannya habang. Munya habang kena patah-patah. Jadi kena murah harga benih beresnya murah. Karena kalawasan tatuyuk di perumahan. Nah tuh habang-habang patah inya. Nah dinto kada lagi nang susukan kuning, susukan habang. Kada lagi nang kalunjuran patah-patah inya. Oh dinto. Jadi kayak apa? Badusa lah guru memberi makane. Dinto. Berat juga pertanyaan ini lah. Ini ujar ulun nih anatol maksiat, nulungi orang maksiat.
adalah solusinya. Ujar Sidin adalah guru kayak gini aja, adalah upahan itu nang kada diberi makani, kada dibanyui, kada diwadai, ada guru ay belapas ngarannya nya, ada orang tuh begawi belapas kada pang bepasong. Belapas tuh model ampunano tuh model kada tahu maulah banyu, kada tahu nukar wade, itu ngarannya belapas. Cuma sebaliknya kita larang daripada memberi makani. Nah jadi jer ulun pian mun handak kada berdosa anu nang bebuhan para paibaneh itu upah belapas saja. Jangan beulah nang tadi. Paham guru. Inggih, kada apa jujun talarang sedikit, yang penting jangan berdosa. Nah yang ngerinya tuh lagi jangan tukang rapai benih, jangan tukang angkat benih nang sakarung mulai pahumaan ke tabing ke pinggir timbuk jalan raya. Apakah sebaliknya upahnya 200 ke 300 kah? Cuma banyak karungnya. Nah, itu kekurangan. Bisa kada puasa orang tak? Tukang rapai di situ-situ aja kada puasa. Apalagi tukang sahan. Yang parah lagi bukan tukang rapai benih, bukan tukang masin benih, tukang angkut benih. Yang parah lagi nang kada puasa tukang katam. Asalnya puasa, sudah puasa, mulai rumah puasa sampai ke pahumaan mengatam, sekalinya ampun pahumaan membawa guguduh panas lawan patis. Pukul 10 berbuka kada, berbuka kada, berbuka kada, kada puasa, kada puasa, kada puasa, kada puasa nyata ya, kada puasa. Kurang puasa kada, tak bagus sedikit. Puasa kada, puasa kada, ada jatuh kuat iman sedikit nih, kada puasa, pasti kada puasa ujungnya. Nah, itu lalu, itu parah lagi. Ada lagi yang parah. Kenapa parahnya? Nukar isbatu mulai timbuk kada bekantungan plastik. Nah, kepahumaan. Ya Allah ya Rabbi, mantang-mantang musim katam di bulan Ramadan. Mana al-haya'u minal iman tuh mana? Seorang sudah kada puasa dibungkus cari kantungan hirang berang. Ini pulang di pahumaan, pulang nama olah TS es batu, TS kelinting, imbah tuntung lalu minum berdiri, berawaan pulang, oi jar pahumaan sebelah, nang dihulu nang dihilir hendak minum kamari, membawa orang ke neraka pulang. Subhanallah, jauh berpatak-patak di salabanih minum, jauh banget. Ini fakta di lapangan nih. Ini fakta di lapangan. Jadi bepandir nih nyaman. Ngapa gerang? Kadang pengalaman orang. Jadi kayak apa? Tukang pondok, begawi di pondok, guru Anor. Ini tahun-tahun dahulunya tuh. Lain tukang wah ini lain. Ini kan pian cari. Tukang nang dahulu gitu nah. Jadi guru Anor, pondoknya udah mau tuntung, ada yang digawi. Guru Anor 4 batakon guru Anor lah. Ramadan nih begawi lah kami. Ramadan begawi lah. Jur ulun terserah aja, hendak libur. Kada apa juga, santai jur lan. Gitu tak punya kau begawi pang guru Anor laranaihan. Inta cuma kami sungsungi kaina. Ibarnya nang turun pukul 7, kami pukul 8, pukul 7 turun. Ya kah? Jadi ibaratnya bulik tesongsong gitu nah. Oh nggih, silahkan Bu nggih. Nah cuma ulun ini ada pertanyaan guru. Jadi kan niat kami hendak begawi tetap barang aya mau beres macam-macam gitu nah. Pembukaan macam-macam. Bulih aja lah kada puasa. Tukang pondok. Dan tukang orang lain, tukang saurang berarti. Cuma tukang nang dahulu lah, nang dahulu gitu nah. Lain nang Ramadan ini lain. Nah itu banyak banget tukangnya, siapa-siapa sudah. Supaya jangan mencari pian. Jadi kawalah julun apa pian kada munya kepian kada puasa baik kada begawe sakale. Rugi. Itu tak. Puasa gue puasa asal begawe. Ulun ancam juga. Bang salah puasa guru. Cuma kayak apa guru munya haus panas.
Kita ujar ulun sama ini aja ada solusinya. Jadi pian puasa nggih kaina hampian umpama jam nang pintangan panas hari jam 11 tuh nah umpama ke jam 1 2 jam istirahat pian cuma pukul 7 turun umpama pukul 5 bulik umpama nah berapa jam lu kurang tahu juga cuma hitungan jam nang panas bener gitu tuh jangan begawi tahan aja istirahat aja pian punya perlu guring ya Allah cuma ingat tahan sembahyang zuhur nah dia tetap. Yang kedua, seandainya pian haus, pian kada apa-apa kena kuboy kepala, asa karing rakongan bakumur-kumur. Nah kayak orang main bola, ada kalau main bola atau rajin najar. Nya kada minum kadanya tak, karena munya minum kena lapah buka, parut begulak. Nya orang main bola tuh, ini kira-kira juga bang lah. Paling inya nak nya melapayan aja, melapai butuh rakungan ngajar. Cuma ingat kan munya nang bak umur-umur setengah cangkir keluarakan setengah cangkir. Ini kada ibu bak umur hilang. Mana jurang mananya? Itu je rahasia Tuhan, ya itu Tuhan. Saurang meminum rahasia Tuhan jer. Nah, dintu tuh buuntungnya itu ada aja solusinya makruh bagi kita kada tukang, kada makruh bagi tukang. Baik ambil makruh daripada ambil haram. Kada puasa haram, baik nang rancak mandi rancak baku kumur. Sama itu. Baiklah. Cinta. Bahkan ulun lihat di dalam kitab itu nah kayak orang mengatam tadi teh. Orang mengatam. Yang beri maras tuh orang aspal. Ulun ini memperhatikan seben tahun. Mengapa kalah kita nih aneh juga pian punya bulan Ramadan maaspal gawian. Cari iha mulai hulu sungai sampai ke Banjarmasin ada nang menyiring jalan maaspal. Ulun paham karena kan supaya nang Idul Fitri orang mudik mengurangi angka kecelakaan. Karena punya belubak-lubak kan bahaya. Kasiah karena teranjah lubak, lalu gugur kendaraan rabah, motor di belakangan selesai. Bujur juga, lalu dibagusakan jalan. Nah kehendak ulun lah. Siapa nama aspal di sini nah? Kehendak ulun, aspal tuh malam-malam bang. Ya kalau, wah ini kan lampu ada aja nah lampu. Nah kayak siang juga gitu nah. Pintu kawah aja malam aspal, yang penting siang puasa. Gitu tuh mudah-mudahan murah rezeki beritaan. Gawi 11 bulan makan sebulan dintu kehendak. Kalau di Makkah gawi sebulan musim haji makan 11 bulan berkahnya Makkah lah. Ya Allah berkahnya Makkah. Sama aja sekumpul nih berkah juga insyaallah amin. Ya kalau bontong bejualan je ulun dengar pian nang apakah dijualan si bungkusan apakah tahu jualan anu gawi seminggu ya haulan abah guru jana haulan kawa bayar toko setahun ujar tahun tuh nang bejualan yang lain. Jadi sekumpul nih masya Allah tabarakallah. Masya Allah tabarakallah ini berkat abah guru tuh lah. Jadi ibadatnya sisa tuh kawa sudah siwa toko berkat haulan abah guru aja ada gampangan hidup nih sayangnya kada puasa. Jadi punya seandainya kada ada pilihan ya kah hidup pakir tak ada gawian kecuali maaspal. Dan maaspalnya kadang malam, siang. Kayak apa guru? Kayak apa guru? Sama ini. Di dalam kitab itu tatap malamnya bersahur, tatap malamnya berniat, isuk hari silahkan maaspal, isuk hari silahkan gawian pian barat. Catatan. Selama kada mauyuhakan kada kita tarusakan puasa tadi. Ini kada diserba istilah ada puasa. Aku juga kada puasa, isuk aspal. Orang makan sahur sini mengaruh.
ya kah? Lalu imbah pukul 7 atau pukul 8 hendak turun ditelepon oleh bos, oleh kakawanan. Hari ini jemaah aspal libur. Parah. Berujung ada puasa di rumah. Jadi kada mau puasa. Masalah kena kita begawi tiring hal keadaan kita, seandainya gawian kita meuyuhkan gara-gara puasa, silahkan berbuka karena tadi boleh. Seandainya kada uyuh, ada solusinya tadi istirahat, ya kah? Banyak bakubui kepala, rancak bakumur-kumur, kada jadi masalah. Yang penting pertahankan puasa. Sama itu, sama supir sama. Jadi supir ini pintar-pintar supirnya. Nah pagerang poser temu taksikul nah. Nah pagerang musafir itu nang langkar itu sungsung. Imbah sembahyang subuh umpama turun sudah. Ya kala apalagi orang ini zaman HP. Kawah aja nang orang nang nomor telepon. Kayaknya umpama belarut, ibaratnya nang pukul 6 tuh kira-kira sampai pal 6 Banjarmasin, ya kah, pal 6 Banjarmasin kira-kira datang aja jam 9, datang aja jam 10, belum panas jam 9 jam 10 atau bawa guring di pal 6. Paham ya kalau? Nah bawa istirahat kaina habis asar begamat pulang belarut bulik ke hulu sungai. Ya kalau kena berbuka di tengah lorong, jangan kada puasa supirnya. Menyopir hari-hari 30 hari kada puasa. Kada ini bujuran tak maaspal dintu juga, mengatam dintu juga. Jadi jangan kada puasa, jangan kada puasa. Nah kemudian pulang sambungannya nih. Kenapa pulang? Hah? Dan demikian lagi kah? Ya iyalah. Dan demikian lagi harus berbuka puasa bagi orang yang pergi-pergian musafir, cuma pergi-pergiannya yang lanjut tuh apa? Panjang lanjut. Nah, musafirnya lanjut. Ini salah paham lanjut gini nih. Lagi harus tuh mubah, jangan musafir maksiat. Harus lagi harus. Sama ini ya. Sapar itu ada dua, sebagaimana garing ada dua, sapar itu ada dua. Ada saparu qasrin, ada saparun qasir. Kalau saparun qasir itu musafir pendek yang kurang dari 2 marhalah, yang kurang daripada 90 kilo, yang kurang daripada 82 umpama palnya nah, kilometernya nah itu temunya kurang pada 82 kilometer, ya kah? Konang paling rendah pendapat itu kada boleh berbuka. Itu ngarannya musafirnya kada lanjut. Pamela musafirnya kada panjang. Jadi ada saparu qasrin. Saparu qasrin tuh musafir kawa mengkasar sembahyang. Saparu qasrin ngarannya. Lain saparun qasir. Saparun qasir, saparun pendek, di bawah 2 marhalah, di bawah 82 kilometer. Ya kalau mulai sini ke Banjarbaru kada puasa, ada bakal sama sekali. Ini parak aja gini nih. Aku aja musafir aja, nah mengaji sambil guring tak. Rupanya musafirnya mendengar, lanjutnya hilang. Itu contoh aja gitu tak. Jadi oleh karena itu silahkan berbuka puasa bagi musafir nang panjang, dan musafir panjangnya nang harus. Jangan musafir maksiat, rampok. Umpama contoh itu tidak rukhsah, itu tidak ada rukhsah dihubungkan dengan orang maksiat. Ar-rukhas la tunatu bil ma'as. Kada ada rukhsah.
baik itu berbukanya, baik jamak kasarnya, karena musafirnya maksiat. Contohnya merampok. Jadi musafirnya mubah, apalagi musafir wajib, apalagi musafir sunat, mubah aja boleh, silahkan berbuka. Nah, dia asal musafirnya panjang tadi, silahkan. Apa guru musafir wajib? Musafir bayar hutang. Bisa tuh singgah di warung, makan. Rupanya ketika bayar ke kasir, tak tinggal sebuting kada terhitung. Kerupuk wara. Pada harga kerupuk tuh 3.000 wara. 3.000 ke 5.000 kah? Cuma ngaran kerupuk orang tetap kerupuk orang. Bahkan ada kegampangan baistilah ke situ. Napa gerak membayari harga kerupuk? Apa bensin apa ke situ? Telarang bensin pada kerupuk jadinya. Cuma karena hutang wajib kita. Bahkan di risalah Qusyairiyah tuh ulun lihat waraknya orang bahari meminjam pulpen. Imbah meminjam pulpen, rupanya kada ingat membulikakan. Tak andak di tas kah apakah, lalu bulik ke benua. Astagfirullahaladzim, pulpen kawan isok hari bulik pulang bahasa. Apa perjalanan 3 hari pulpen wara dietar. Kalau kita tuh berilaan genjer. Gimana ulihi berilaan? Orang bahari itu risalah Qusyairiyah tuh waraknya luar biasa. Dinta ada apa musafir kita ini, musafirnya hutang dain ada gempangan. Mudahan mati jangan terbawa hutang, amin ya Allah. Mudahan murah rezeki beritaan. Nah kemudian mulang sambungannya, nah itulah yang katakan musafirnya musafir panjang, bukan musafir pendek. Musafir panjangnya pulang musafir mubah, jangan maksiat. Musafir mubah tuh kayak berdagang, boleh ya. Khairuz ziarah ma'at tijarah, ujar orang nah, khairuz ziarah ma'at tijarah, sepaling bagus ziarah itu beserta berdagangan. Jadi kadang meminta-minta. Ini bastilah tulak nang haji, tulak umrah, beunta dari Yaman. Itu kan kisah tafsir tuh Yaman tuh. Kayak apa jer makan di Makkah, meminta lawan orang. Aninta jangan anu besango. Tajawadu besango jangan mengharap berian orang. Nah, itu bujur juga. Ifah supan lawan diri. Nah kemudian pulang sambungannya nah, dan bermulakah? Tetapi di dalam pergian afdal puasa daripada berbuka, ya kah? Jika tiada memberi mudarat atau madarat iya dengan dia puasa tadi. Nah ya nang di dalam Quran apa jar? Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kita belajar nahu kan, annya an masdariyah, tasumunya fi'il di mudarik dimasuki an masdariyah, dirumbak menjadi mubtada muawwal ngarannya. Wa antasumu khairun lakum ai saumukum khairun lakum. Jadi puasanya kamu tuh di dalam musafir itu khairun lakum, itu lebih bagus dari berbuka. Apalagi kita musafir wayah ini kada sama dengan musafir bahari. Ini ulun melihatlah, ampun maaf, ini kita menanding-nanding, ada melihat di dalam kitab. Bahari musafir kasar, buli mengkasar itu perjalanan 2 hari. Jadi ada yang berpendapat perjalanan 2 hari yaumain. Perjalanan 2 hari berarti orang bahari 2 marhalah itu berarti 1 marhalah itu sehari dengan istirahat dengan bemalamnya. Nya orang bahari beunta bang.
Unta tuh kayak kada kuda, kada sama lawan kuda, bang lajunya unta. Cuma gelai lagi sapi. Nah sapi nah di data, nah dinta. Ulun nancak banget di rantau tuh melihat tak, mulik pembacaan rajin di rantau gerubak sapi tuh, nah dinta nama. Dalam hatiku malah empatnya sampai ke rumah ini nih. Cuma orang mahir gawian orang bang, kada papai, orang salambat-lambatnya. Nah, di data ngaran sapi itu kada kawa di capati kayak gini pang aku aja sapi itu pang nanya betalil aja bang hidup di lorong itu nah di ampun sapi tak guring-guring di atas gerubak itu nah ada nakal palingnya menyumpah wian tak bulik pulang ke asal. Nah itu pang akibat bakawan sapi gua sapi. Jadi sama itu tuh buntongnya. Jadi ulun lihat sama itu. Nah, jadi orang bahari dengan sekarang itu beda, palanya sama, dua marhalahnya sama. Cuma karena orang bahari beunta sekarang kita bermobil, lalu ada pergisiran jam tuh ada. Kita melihat bukan melihat lagi. Kita merasa nih lah kita nih umpama dari Martapura sampai ke Kandangan itu tambus aja 2 jam. Asar supir kita Pantina Rossi aja tambus aja 2 jam. Ya Allah, kada gegampangan mulai sini ke rantau tengah 2 jam, rantau ke Kandangan setengah jam. Wah kada gegampangan tambus 2 jam. Berarti pahamannya sama ini pulang. Berarti ibaratnya 2 marhalah mulai Martapura ke Kandangan. Kandangan tuh nang mana pulang itu nah bisa-bisa ya lagi mencari. Nah, berarti pahamannya 1 marhalah itu 1 jam. Berarti 2 marhalah 2 jam. Bahari 1 marhalah 1 malam. Berarti 2 marhalah 2 malam. Berarti kesimpulan sama ini, bahari perjalanan semalam sekarang ditembus dengan 1 jam berbanding 24 jam. Untungnya nang makhluk tadudi nih. Tahu kita bermobil bang. Orang bahari sapi dugul, nah sapi dugul. Cuma pakai sehari semalamnya sampai. Paham Pandirolan? Jadi alasan apa yuk? Alasan musafir kada puasa tuh begeru kepala aja dulu nah. Mana motor basi? Motor kita nih basi. Paham? Guring nah mengaruh. Asal jangan supirnya jabat guring. Ada sing sampaian. Lawan kita kahulu sungai tambus saja 3 jam 4 jam. Apalagi jer ulun musafirnya nang langkar nih mudik siapa nih nang mudik kena nih pulang kampung nih ujar ulun menyarankan pulang kampung tuh imba sembahyang asar atau imba sembahyang subuh supaya sampai ke hulu sungai jam 10 pagi atau jam 7 umpama atau jam 8 malam. Jadi berbuka di tengah lorong lawan kalau pagi kada mau uyuhakan handin tuh tah. Paham ya kalau di akalani di musafir pukul 1 di bapak kena haus saja. Hidup ini pintar-pintar. Paham ya kalau bontong lah. Nah sama itu puasa bontongnya puasa sama ini bontong dengarkan ulan. Kita mendengar hadis. Apa hadisnya? Ibadah sunat di dalam Ramadan itu menjadi pahala apa? Sunat di luar Ramadan lalu digawi si sunat itu di dalam Ramadan itu seperti pahala wajib di luar Ramadan. Oh ganal pahalanya. Nah kemudian pulang si wajib pulang nih si wajib nih digawi di Ramadan. Berarti kalau kita kali 70 berarti 70 kali wajib. Berarti munya kita sehari kada puasa gara-gara musafir padahal musafirnya kada mau uyuhi. 3 jam tambus ke hulu sungai, 4 jam tambus ke hulu sungai.
ya kah? Beasilah pulang mobil kita. Contoh nih, kada puasa rugi. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Jikalau ikam mengetahui, nah ulun memadakan supaya tahu, nah supaya puasa. Nah pagerang berarti pahamannya 1 hari Ramadan sama puasa 70 hari di luar Ramadan. Mudilnya tah 70 hari itu berapa bulan? Berapa? 2 bulan 10 hari. Pian sehari kada puasa. Nah ini umpamalah minta ya nang bulan Syawal Idul Fitri takumpul lawan kakawanan ada kepecah ajar nyari bepapandiran aja ada pecah. Aku ada ajar pecah ajar sehari melayur ikampang jar. Aku ada pecah 2 hari ikampang aku 30 hari jar. Itu parah gitu tuh kada pecah sama sekali gitu tuh buntat gitu tuh. Kalau pecah rangat-rangatnya sedikit. Jadi sehari jangan ada puasa, ya kan? Lalu umpama pian qadha 2 bulan 10 hari tatap dagenal pahala puasa sehari. Ramadan tuh tatap apalagi sehari dikada sehari makinnya. Mudahan jangan kulir puasa sekalipun musafir. 1 hari Ramadan sama 2 bulan 10 hari. Sayangnya in kuntum ta'lamun. Nah itu tepasan sama itu tak. Lalu timbul hukumnya sama ini. Apabila orang itu puasa mengamalkan in kuntum nang wa antasumu tah wa antasumu khairun lakum, ya kah? In kuntum ta'lamun. Lalu inya puasa. Ketika inya puasa, musafir inya sampai ke hulu sungai, anggaplah jam 10 atau jam 11, itu di kitab itu haruma alaihi alfitru, haram atas inya berbuka li zawalil ilat, karena inya ampih musafir. Haramnya kalau jam 1 aku berbukain aja, aku tekan musafir kalau aja, kan mau kan ampih datang sudah. Jadi siapa yang puasa sampai ke benua masih puasa tidak boleh berbuka karena inya sudah ampih musa haram berbuka haram. Nah kemudian pulang ulun balik seandainya inya mengambil rohsah bukan mengambil azimah, mengambil berbuka kada mengambil puasa. Pada tahu sudah 1 hari berbanding 2 bulan 10 hari, ya kah? Tatap je inya, oke inya berbuka. Ketika inya berbuka puasa, musafir inya makan minumnya di motorkol nih, karena kan kada puasa kan? Sampai ke benua pukul 10 atau pukul 11 itu ustuhibba alaihi al-imsaku. Sunat bagi orang musafir datang itu jangan makan, jangan minum, mirip kayak orang puasa li hurmatil waqti, li hurmati syahri Ramadan, menghormati bulan Ramadan. Sunat puasa. Mudahan paham insyaallah. Salah paham. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Bermula barang siapa berbuka puasa karena udzur, wajiblah atasnya mengqadha nang garing tadi atau datang bulan atau musafir wajib mengqadha puasanya. Inilah perbedaan sembahyang lawan puasa. Kalau bebinian haid munya sembahyang seminggu haid lalu inya suci seminggu kada di qadha. Kalau puasa seminggu haid seminggu di qadha. Mengapa guru? Kalau puasa, kalau sembahyang kan hari-hari. Kalau puasa setahun sekali, paham? Jadi puasa di qadha. Ada aja 11 bulan. Di bulan lain. Kalau sembahyang maras inya mana di qadha tambah sembahyang nang ada leh. Itu ngarannya membebani agama tuh luar biasa. Agama tuh mudah, kita nang memudah-mudahkan agama. Allah tidak memberati, kitanya nang berat hati. Kulir sembahyang 5 waktu sudah dikurangi daripada 50, ya kah?
9 kali Nabi kita bulak-bulik, potong 5, 9 kali 5 5. Sisa berapa? 5. Itu gin Nabi Musa kurangi lagi Nabi Muhammad teh. Nabi Muhammad supan mengurangi 5 nih supan. 9 kali dah konyok-konyok minta kurang. Mau jadi kurangi lagi lucung jangan. Itu supan ya Nabi. Nah, Nabi Muhammad supan mengurangi nang 5. Kita kada sembahyang umpama memberi supan. Nabi Muhammad aja supan, kita kada supan lah. Mudahan anak cucu penyembahyang. Amin ya Allah. Kodok. Tetapi wajib atasnya berbuka puasa. Nah, mana tadi teh? Wajib mengqadha puasa, tetapi wajib atasnya berbuka puasa dengan tiada ujur pulang. Dari si tiada ujur. Ada orang berbuka puasa cuma kada ujur. Nang kaya orang melayur menyegerakan mengqadha. Jadi imbah Ramadan itu Syawal lah. Imbah hari raya itu ayo capati mengqadha puasa, kada ujur. Ya kalau uzur itu kada wajib segera puasanya dengan berturut-turut karena mengeluarkan diri daripada maksiat, dan tiada wajib yang demikian itu atas yang berbuka dengan uzur. Kalau uzur kada hanya sunat, paurannya segeranya sunat jua menyegerakan akan dia. Mirip sembahyang bontong, dengarkan ulun. Orang yang kadeda tak ilan-ilan sembahyang subuh, kadeda tak ilan-ilan sembahyang subuh, lalu bangun pukul 8, berarti inya itu melayurnya karena uzur, paham? Berarti inya menyegerakan sembahyang subuh hukumnya sunat, paham? Atau inya kada uzur mendengar ya hayu-kayu mendengar. Kaina aja dulu jar. Dengar ya, as-salatu khairum minan naum. Jar. Ngaran pendengaran mata ngantok nih ngalih ya. Guring lebih bagus daripada sembahyang jar. Kurang sembahyang lebih bagus pada guring. Gitu tak. Guring pas melayur. Itu ketiwasan gitu tak. Anu bebunyi da alarm, digarak da ulih kuitan. Alarm bebunyi, mailan naik, matiinya maur jar. Kuitan menggerak layur itu bu untung capati mengkada subuh capati, jangan menjatuhin talu itik dahulu. Ini ke warung dulu mengopi, anu kisah membuang libur manang sembahyang subuh berdosa mengopi di warung, paham ya kalau? Nah dinte sama puasa, jadi punya puasa berbukanya kada uzur habis hari raya Syawal capati mengkodok karena munya lambat berdosa, munya uzur sunat segera. Bujur juga lah kitab nih bagus banget. Puasa Ramadan, niat qadha puasa Ramadan, nawaitu samagadin an qadha'i Ramadan lillahi ta'ala. Sahajaku puasa esok hari daripada memberi bayar atau mengqadha Ramadan karena Allah Ta'ala. Kemudian pasal inggan situ sallallahu alaihi Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Al-Fatihah.